Аллагьу Таала нечик ризкъы бере бизге? Къарагъыз, бу ажайып. Пикру этсек, Аллагьу Тааланы къудратына гьайран къалып, Аллагьу Тааланы уллулугъун билебиз. Пикру этсек, Аллагь яратгъан затгъа, бизин санларыбыздан башлап бизге ризкъы берген кююне, Аллагьны уллулугъун, Аллагьу Тааланы оьлчеви ёкълугъун, ону къудратын билебиз. Ризкъы береген кююне къарагъыз. Ананы къурсагъында Аллагьу Таала 4 айдан сонг жан сала яшгъа. 9 айдан сонг чыгъара Аллагьу Таала. Онда о ризкъылана чы о яш. Къарагъыз, Аллагьу Таала нечик ажайып онда ананы къурсагъында ризкъы бере. Анадан таба къан тамур булан байлап яшгъа ризкъы бере. Сонг чыкъгъан заманда ажайып тюгюлмю? Аппакъ сютню эмчеклерине гелтирип ананы Аллагьу Таала булай ризкъы бере. Субгьаналлагь, бу Аллагьны уллу ажайып къудраты тюгюлмю сют деген зат? Не ерине тюртсенг, адамны къан чыгъа. Тап-таза, аппакъ, бир де къан къошулмагъан кюйде шо Аллагьу Таала шо инсандан сютню чыгъарып ризкъы бере яшгъа. Сонг артда сютден айрылгъан сонг Аллагьу Таала, къарагъыз, нечик ризкъы бере. Кёкден янгур явдуруп, ерден тирлик, ашлыкъ чыгъарып, гьайван малланы яратып Аллагьу Таала инсанлар учун, шоланы этин ашасын, шоланы сютюн ичсин, шолар булан пайдалансын деп, тереклеге тюрлю-тюрлю емишлер битдирип. Ажайып тюгюлмю? Пикру этсек, Аллагьны къудраты уллу ажайып зат. Пикру этип бажармайбыз, къардашлар. Муна шу затыбыз бар бизин. Алгьамдулиллагь, биз инанабыз Аллагьгъа. Аллагь бизин яратгъангъа да, Аллагь бизге ризкъы берегенге де. Шулай ойлашып, заман-заман пикру этсек, бу бир уллу ибадат. Аллагьны къудратына пикру этмек, о ибадатланы лап сыйлысы санала. Гьали къарагъыз, къардашлар. Гьали алып къояйыкъ, масала, емишлени алып къояйыкъ. Гьали емишни алсакъ, тюрлю-тюрлю емишлер ашайбыз. Шо емишни ашайгъанда сама эсибизге гелип, субгьаналлагь, бу емишни Аллагьу Таала муну нечик бизин учун, инсанлар учун бу Аллагьу Таала бу емишни нечик арив къылгъан, бугъар нечик татыв салгъан, муну дагъы тюсю тюрлю, татыву тюрлю. Шону ашайгъанда сама эсибизге гелмей къала. Неге? Неге тюгюл де шайтан къарышып, бизин эсибизден гъапул, хантав этип тура дагъы. Шо къолубузгъа алып ашайгъанда сама эсибизге алып, Аллагь сагъа шюкюр болсун деп айтма бажармайбыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون», — дей. Шо емишлерин, емишинден ашасын учун деп айта Аллагьу Таала. Оланы оьзлени къоллары, адамлар этмеген чи о емишни. Шюкюр этмейми деп айта. Шолай, къардашларым, шо къолубузгъа емиш алып ашайгъанда да, гьар бир затны, Аллагьу Таала берген ризкъыны къолубузгъа алгъанда, шогъар пикру этип: «Ай Аллагь, сагъа гьар макътавлар болсун. Аллагь, сени къудратынгны арты-алды ёкъ, Аллагь», — деп, шолайлардан болмагъа бизге